Hjir ha se de doar ha se forseard, sjoch. Daar ha se gewoan in ding tusken hân of sa. In brekizer of weet ik it. Sjoch. Ja, dúdlik te sjen, hè? Ja. Bruinsma kaam justerjûn thús doe't er ynienen seach dat de doar nei it dowehok iepen stie. Ik tink, no, ik tink dat is ek raar. Dus ik bin sjen en der wienen alle dowen weg. En metien hearde ik ek wat, dus ik gyng derhinne. Ja, dat wie op dit plak, hè? Toen bin je Ja. hjir hinne rûn. En toen seach ik krekt noch dat dêr in auto stie. En dan mei in wyt nummerbord. Mar ik kon it net lêze, want it wie ek mistich. En ik tink, no, der gau hinne, mar ja, dy wie gau weg natuerlik. It giet om rassuvere Jan Aarden dowen. De dowehâlder wie krekt werom fan in priisútrikking foar syn prestaasjes yn de dowesport. De fûgels binne syn alles, syn libbenswurk is no fuort. Wat ik no noch sitten heb, dat zijn dan dokers die, ja, dat zijn maar 4 van het oude ras nog. Ja. Dus, in machteleas gefoel sa? Ja, want, ja, natuurlijk. Je beseft het nog niet helemaal. Je kan er nog niet bij dat het je gebeurt. De plysje is op syk nei tsjûgen dy't wat bysûnders sjoen ha yn de omjouwing fan de Mulzeleane en de Hofleane yn Berltsum.